বন্দে মাতরম বন্দে মাতরম ভারত মাতা কে জয় ভারত মাতা কে জয় ভারত মাতা কে জয় বিজেপি জিন্দাবাদ বিজেপি জিন্দাবাদ বিজেপি জিন্দাবাদ अच्छा नौ खड़िया नौ खड़े तक जाओ वीडियो रिकॉर्ड अच्छा गाना parang salah nangam le enggak ready belai khena hambai tini belai khena thak sangkha tai tongthokka tam humba tini 14 tarik Jun 2023 जों tini Sonaram edisi village ni o Jalai kami na Jalai kami o phaioi जों 7 परिवार 19 गुटा Tipra Motha tai CPI khai tongmani tai गुबुन पार्टी रok khai tongmano borok Yakarlai tini borok khabai khubbai tini BJP party o join khaika aboni bagai जों Jalai khai borok na hamjak nang hambaya paro जों tini party ni ungai tini angsak bai tang tongo tini Binod tongo tai tini table leader sok tongo Pratap song tongbayo especially tini orane booth president tini Dawgot tai tini Tapuk Pratap bongni uddugeno o joining program जों bailai manka abon bagai borok no hambai tai o kamini jara katal khaioi tini 19 guta tini party o jogdan rnai rok no belai belai kheno hamjak na hambaya paro tai जों tini party ni ungai borok no khabai khukbai borok no gosina haka tini ni simi borok tini BJP poribar ni সদস্য হিসাবে bongni tongsong thangsong langmawo manthai soptai bebak jagao tai bebak thangtani phaitani rogo जों khabai khukbai khlai aguklai thanglainai samung tanglainai tai bwskangni salo joto kisu samung rokno जों borok bai khabai khukbai khlai khlailaina hone जों ni borokni bwskang kogrkha जों party BJP ni ungai o program no bailai manka tini je nokni sabha boro sabha laiman jaglo जों joining khlailai manka tetano na hambai khulumbai